E sua namorada, ela é americana também? Oh, mi novia? Isso, essa palavra em português, namorada. Oh, interesante. Hola a todos, ¿qué onda? ¿Cómo están? Hoy me encuentro con Bianca y ella es brasileña. Habla el portugués. I want you guys to see that a lot of the times, Spanish speakers and Portuguese speakers can more or less like understand. I can't repeat what she says to me in Portuguese. I can say it in Spanish, but more or less we can understand each other. I've noticed that sometimes I get confused or lost, but for the most part, you know, it's kind of cool, right? I don't speak any Portuguese, but I can understand it kinda. Tengamos una conversación y yo en español, tú en el portugués y a ver si nos entendemos. ¿Cuántos años tienes? Eu tenho 25. 25, ok. Yo 25. tengo 21 años. Ah, ok. Ajá. Soy muy joven. Sí, né? E eu sou muito velha, aparentemente. No es cierto, no es cierto. ¿Cuándo es tu cumpleaños? ¿Cuál es la fecha de tu cumpleaños? É dia 20 de junho. 20 de junho. Ok, 20. Ok, el 20 de junio. Certo. E o seu aniversário? Aniversario es fecha. No. Não, sim, aniversário é cumpleaños. Ah, interesante. Ok. El mío es el 13 de diciembre. Como? El 13 de diciembre es mi Ah, ok. aniversario. Ok. Sou G. Ajá. Mi novia es gemelos. Ela é de junho também? También, sí. El 8 de junio. El 8. Ok, que legal. Eu não entendo muito sobre os signos. Bueno, tú y yo nos portamos bien. Somos amigos. Sí. E por quê? No sé, Quais porque são as características? es lo que dicen las estrellas. Ah, sim, mas quais são as características do Sagitário, por exemplo? Me gusta viajar. Me gustan los idiomas. Es algo. Soy muy. Somos. Nos gusta aprender del mundo. Somos muy mundiales. Como nos gusta cosas así. Sí, no sé. A ver. A ti. A vos. ¿Qué gusta hacer? Hacer. ¿Qué te gusta hacer? Bom, eu gosto de fazer várias coisas, aprender línguas é uma delas, né? Eu também gosto de viajar e eu gosto de esportes relacionados à natureza, então fazer trilhas, andar de bike. Ah, eres muy atlética. Talvez não tanto, mas gosto. Ah, Sim. okay. Oh, yo vi que tú viviste en Japón. Sí, Okay. un ano no Oh, un Japón. año. Wow. ¿Por qué fuiste allá? Eu fui como intercambista. Ah, okay. ¿Y aprendiste el japonés? Eu fui para aprender japonês, Ah, então okay. eu Wow. aprendi, mas não sou fluente. ¿En serio? ¿O Não, no? Ah, não no sou. eres, no eres. Ah, ok. ¿Tú te gusta o te gustan las series de Japón? Ah, não muito. Ok, yo Eu não tampoco. assisto muito. Ajá. ¿Trabajas mucho? Eu acho que sim.
Acho que trabalho bastante, o suficiente. Ah, ok. Tu, por que vives em las Islas Caimán? Ah, sim, meu marido conseguiu um emprego aqui. Okay, e ele também é brasileiro? Ele também é brasileiro. Okay. Certo. E ele tem 25 anos também? Ele tem 24. Okay, 24. Uau, wow, muito jovens. E se casaram, sim? Ah, sim, nós nos casamos para vir para cá, alguns meses antes de Uau. virmos para cá. Bueno, felicidades. Obrigada. E sua namorada, ela é americana também? Oh, minha novia? Isso, essa palavra em português, namorada. Oh, interessante. Porque em espanhol, enamorado é es como estar en el amor, si me entiendes. Como. Entendo. Okay. Sí, bueno, es mexicana y guatemalteca, como la mitad, pero es americana, es estadounidense. Ajá. Ah, sí. Pero tiene raíces de México y de Guatemala. Entendo. Ajá. Entendo. É um país com muita diversidade, os Claro. Estados Unidos também, né? Sim. O Brasil também. Oh, sí, también. Sí, yo sé que Brasil es muy grande. Sim. E tem pessoas do mundo todo também. Mas talvez alguns grupos eles migraram antes. Ah, Nos antes. Estados Unidos, alguns são mais recentes, né? Sí, exacto. Sí, exacto. Tu esposo, ¿cuándo es su aniversario? É 27 de abril. Okay. So, eso, el 27 de abril Sim, eu não sei es qual é. Tauro, Tauro. Sí, ¿no? Ah, sim, em português é touro. Tauro. ¿Y en qué trabaja? ¿Qué es su trabajo? É desenvolvedor, programador. Ah, oh, okay. Sim. Ah, wow, es muy listo, entonces. Inteligente. Listo. Ah, sim, listo. É pronto. Bueno, sí, es muy inteligente. Ah, sim. Ajá. Sim, eu acho. Y a ver, ¿qué se habla donde vives? ¿Inglés? Inglês. Aquí quase todo mundo é da Jamaica, então é inglês. Oh, really? Ah, Sim. interesante. Okay, son de Jamaica. Sim, mas ainda é território britânico. Ah, sí, ah, oh, por eso. Okay, interesante. Também. Ah, okay, wow. Se me hace muy interesante y divertido que nos podemos comunicar así. Es muy divertido porque más o menos te entiendo casi perfecto. Y me parece que tú también me entiendes bien, ¿no? Sim, mas eu também já estudei espanhol antes. Ah, pues por eso. É injusto, né? Ey, Mas. pero yo no con el portugués. Y aún te puedo entender. Así que, ey. Sim. Uno se podría decir que si uno sabe el español, se puede entender más o menos el portugués y al revés, más o menos. Se puede decir, Sim. no sé. Não, eu acredito que sim. Se os dois tentarem, sim. Sí, claro, si los dos, sí, entiendo. Ajá. Bueno, Bianca, ha sido un placer. Eres muy buena onda. Obrigado, muito obrigado. Você es una profesora muy amable, muy inteligente también.
Y sí, thank you so much. I've learned a lot, and this has been really fun. Obrigada. Bueno, chicos, ya está el video. Bianca is amazing, guys. Make sure to check out her italki profile. You can learn Portuguese with her. Seriously, this was so cool. Just to see that, we could really like understand each other quite well. There were a few times where I didn't understand certain words, or like for example, the word cumpleaños is aniversario in Portuguese. So that's like little things like that, but for the most part, this was really fun. So yeah, thanks so much for watching this video, guys. Make sure to give the video a big like, leave me a comment, and also subscribe if you haven't already. Bianca, obrigado. Imagina. De nada. Tudo bem. Obrigada também, né? Pelo convite. Imagina. Sim. Bueno. Tchau. Tchau, tchau.